নির্বাচন করতে হবে। অবিলম্বে বিরাট কমিশন নির্বাচন করতে হবে। এই সংগ্রাম চলছে, এই আন্দোলন চলছে। অবিলম্বে বিরাট কমিশন নির্বাচন করতে হবে। সংগ্রাম চলছে, এই আন্দোলন চলছে। অবিলম্বে বিরাট Tini bo Mokarai parano siyamani dukhono twiwi chini bikhub misil khemani bisingo tini joto chini Honorable Chairman Jagadish Sanchila CM, chini Chief, CM, chini Deputy CM, chini EM rao, MDC, special khe chini brom nang MDC Bidyut Debbarma no hambai mario. Hinkhe joto tini stage o achuk tongnai brom norok, khe nok joto takhuk phano ang khakchangma yaphaio tini satung hor dek torma pho, mwkhang hokhi de chariya pho, tini thanghani choba no hinlaiye, tini Riyang hiya, Jamatia hiya, Chakma hiya, Koloi hiya, joto tini thangha hilema panda no ang khakchangma yaphaio. Nokni thanghano nukye, nokni sathemano nukye ang kha kheo, ang asa kheo, biskang election chini bo Birganj general seat o chini kungthai barano MLA wngna hi. Joto yaphai kholai de. Chini kungthai barani saka o oitochar wngmo thokya. Chwng Tipra Motha power phaiya ko skango thangnai 4 tarik April 2021. Ang doli Riyang chio mic sanjao rang bo hio, false allegation ti chini saka o je, case khemo, case khemo, case khemo ta 100 jona lai ha chini omo braini constituency ni under o. Omo panda o chwng sautso bini tola o tongye bini slei ongye kok phimani case sai chwng tongnai. Sautso chwng tongnai. Omo panda tai pho ang ma sao. Bura rao tongdi, burjok rao tongdi. Je juai panda bai mani rao, sala se kosto khedi, nok sala kosto khema bai se nok sunghani ya sambre nok ma chanai, ye tai ho ma hiyo. Omo panda o tini ni choba, aswk kheno discipline babe chwng successful wnga. Bodi bodi kheno chini bwskango chini phainai choba tongo chwng 35 seats chwng Tripura ni Bidhan Sabha chwng capture khe chwng major power o phaiye chwng chini bisiyo no keha kungthai barano CM bwskang wngnai ang asa kheo. Omo panda o tini BJP ni sorkar ni MLA montri no ang samchuo. Paijama kurta phuik phuik thuye gari ka saka kaye leader hele chari mo wngya. Chini kungthai barani nangmok ma, kungthai barani sentiment ma, abono siyani nangnai. Omo panda o nungno chwng se, jonogon se nungno vote riya neta soyo, jonogon se vote riya nungno aro Scorpio gari kario, jonogon se nungno vote riya, nungno bo department chala tongo hinkhe, nung spono mwtai dikhe nungno nangnai, jonogono nung mwtai dikhe nungno nangnai. Omo panda o, je ain phungtho, je ain phungtho, Tiprasani sentiment ni against o jodi se hiya hinkhe, chwng sara Tripura no koloi riye, chwng 19 ta dopha ba khe chwng choba ma khenai. Tini o sudu chini Amarpur Birganj chongya, sara Tripura ADC o no, Khowai rao Damsa joto jaga no tini bode bode khe tin double chwng borok ba riye joto jaga o tini misil khe tongo. Bok ma, Pradyot Kishore chini Maharaj ni netrite, bini thanghai songsama bai tini joto jaga o kha nanglaini, hamya laini, chuba laini chwng siya. Bo thanghani lama no, bo hamya laimung no, bo chuba laimung no, chwng kwrak khe romchaye, biskani phainai choba no chwng successful ma khenai ya khe Tiprasa rao, biskao chwng thapha charai chaya thang mani chini lama tongo. Omo panda o, noni bwsa no hamo tong singkhe, noni je hamo tong singkhe, bo Tripura rajyo nini ha hiye tongthai baro jori se simo tong siya no bwkha spin kroi kohar da bo noni bwkha o aswk khe thuphumo tong singkhe, joto Tripura rajyo ni kongthai baro rok Maharaj no loge rini wngthok,